Цӕгат Ирыстоны ӕртыккаг хатт ӕрдзмӕ рауагътой сындзгӕрчыты. Уыцы хъуыддагӕн хуымӕтӕг нысан нӕй. Арӕзт ӕрцыд ӕрдзы хъӕздыгдзинад фӕфылдӕр кӕнын ӕмӕ мӕргътӕн йӕ хуыз Ирыстоны ма фесафынӕн. Ахӕм нысанимӕ сӕ Цӕгат Ирыстоны федералон цуанӕтты хӕдзарад ӕрвылаз ӕрдзмӕ рауадзы. Кӕм амбӕхстысты сӕ ног цӕрӕнбынаты сындзгӕрчытӕ ӕмӕ куыд сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд, уый зоны нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Сындзгӕрчыты аивдзинад кӕй зӕрдӕмӕ цӕуы, ахӕм адӕм бирӕ сты, фӕлӕ ацы маргъы мыггагӕй ӕрдзы хъӕбысы уыйас дзӕвгар нал баззад. Уый хъуыдыйаг у, цӕмӕй бынтон сӕ уидаг ма сыскъуына, уый тыххӕй Цӕгат Ирыстоны цуанӕтты хӕдзарад аразы алыхуызон мадзӕлтты. Ацы хатт ӕрдзмӕ рауагътой фӕндзай сындзгарчы. Цуанӕтты хӕдзарады сӕргълӕууӕг Созанаты Цӕра куыд зӕгъы, афтӕмӕй нӕ сомбоны сывӕллӕттӕ ацы рӕсугъд хъӕддаг кӕрчытӕм нывтӕм хъуамӕ ма кӕсой. Уадзӕм, цӕмӕй нӕргъы фылдӕр цӕрӕгойтӕ уа, мӕнӕ сомбон нӕ кӕстӕртӕ чингуыты нывты нӕ фӕлӕ уыной мӕнӕ ӕрдзы хъӕбысы. Ахӕм кӕрчытӕ дӕр ис, мӕнӕ сырдтӕ дӕр и, мӕнӕ сагтӕ дӕр баластам. Цӕгат Кавказы сындзгӕрчыты парк ис Бехъаны. Ӕрдзмӕ сӕ ауадзынц алы аз дӕр. Фарон ӕмӕ иннӕ азты мӕргътӕ сӕрибардзинад федтой Заманхъулы, Дайраны комы, Ӕрыдоны ӕмӕ ма Алагиры бынмӕ. Куырттаты комы сӕ ауадзын Цӕрайӕн йӕ бӕллиц уыд, ныр ын сӕххӕст. Йӕ райуагътам уже ӕртыккаг хатт ӕрдзмӕ. Абон ауагътам дӕсмӕ дыууиссӕдз сӕры. Уый размӕ дӕр афтӕ ӕртыккаг хатт нырма нын ауадзинаг иу дыууӕ уагъды ма кӕндзыстӕм. Кӕй схъомыл кодтам, Цӕгат Кавказы порода чи у, уой бирӕ нӕй, ӕмӕ цӕмӕй ӕртӕкӕм аз уыцы куыст кӕнӕм, цӕмӕй уыцы породы фылдӕр уа, бирӕ уа ма алырӕтты дӕр нӕм уой Ирыстоны уыцы цъиутӕ уой, уый тыххӕй. Сындзгӕрчыты уӕз ӕдӕппӕтӕй у дыууӕ килограммы, йӕ буары дӕргъ та нӕуӕдз сантиметрмӕ ӕввахс. Нӕлсындзгарк йӕ аив ӕмкъаимӕ абаргӕйӕ бӕзӕрхыгдӕр у, уӕдӕ йӕ уӕлӕдарӕс дӕр хурмӕ цӕхӕртӕ тынгдӕр калы. Фыццаг бакастӕй кӕрӕдзийӕ тынг хицӕн кӕнынц, фӕлӕ алы цуаноны дӕр уырыссаг ӕмбисондау сындзгарк кӕм ӕмбӕхсы, уый зонын фӕнды. Ӕрмӕст мадӕл мӕргътыл цуан кӕнын не мбӕлы, ӕмӕ уый хъуамӕ адӕм сӕ зӕрдыл дарой. Куырттаты комы ӕрдзмӕ рауагътой сындзкӕрчыты, уырыссагау сӕ хонынц фазантӕ. Уый стыр ахъаз фӕуыдзӕн, цӕмӕй адӕмы алфӕмблай фӕрӕсугъддӕр уа. Ӕфсӕнхуыз цӕрдӕг мӕргътӕ сӕ аивдзинадӕй адӕймаджы цӕст кӕддӕриддӕр рӕвдауынц. Пелиты Сабинӕ, Игорь Войцеховский, Ирыстоны хабӕрттӕ.